Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз ӕмӕ уӕ ног азы хорзӕх уӕд! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Цы нын бантыст саразын ӕмӕ дарддӕры фӕндтӕ, уыдон фӕдыл президент Гаглойты Алан сарӕзта ногазон ныстуан йӕ адӕммӕ. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта ивгъуыд азы нӕ бӕстӕйы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ. Бузныджы ныхӕстӕ загъта ногазон ӕхсӕв нӕ адӕмы ӕдасдзинад чи хъахъхъӕдта, уыдонӕн ӕмӕ ногазон арфӕтӕ загъта ӕгас Ирыстоны адӕмӕн. Ног азы агъоммӕ президент Гаглойты Алан сарӕзта ногазон ныстуан йӕ адӕммӕ. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг йӕ хъус ӕрдардта аивгъуыйгӕ азы ахсджиагдӕр цаутӕм ӕмӕ хатдзӕгтӕ аразгӕйӕ бузныг загъта, цы хорздзинӕдтӕ нын ӕрхаста, уыдон тыххӕй. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног азы къӕсӕрыл алчидӕр фенхъӕлмӕ кӕсы ногдзинӕдтӕм ӕмӕ хорз хъуыдытӕ фӕкӕны. Алчидӕр нӕ бӕллы, цӕмӕй нӕ царды фылдӕр уа цины цаутӕ, загъдӕуы ныстуаны. Для Южной Осетии уходящий год был отмечен многими важными событиями. Мы достойно встретили 80-летие Победы в Великой Отечественной и 35-летие Республики. Провели Международный экономический форум, который уже принес эффект в плане привлечения внимания к потенциалу Южной Осетии, роста интереса к сотрудничеству с республикой. Активно развивалось наше взаимодействие с Российской Федерацией, которое охватывает практически все сферы жизни. Уӕрӕсейы ӕххуысы ӕмӕ не мбӕстӕгты хъаруджын куысты фӕрцы нӕ бӕстӕ ноджыдӕр размӕ рацыд экономикӕйы фадыджы ӕмӕ дзы ӕнцондӕр сси цӕрынӕн, банысан кодта Гаглойты Алан. Продолжилось развитие производства. Реконструированы и построены многие километры дорог. Десятки семей встречают Новый год в новых квартирах. В каждом достижении вклад многих людей. Спасибо всем, кто трудился ради блага страны. Всем, кто посвятил свою деятельность людям, кто лечит людей, воспитывает и обучает новые поколения. Спасибо всем, кто помогал нуждающимся в поддержке. Ног азы хсӕв адӕмӕн сӕ фылдӕр бӕрӕгбоны фынгыл ног аз куы нысан кӕнынц, уӕд не мзӕххонтӕй бирӕтӕ тагъд кӕнынц сӕ бӕстӕйы ӕдасдзинад, сты сӕ службӕйы уӕлхъус. От имени народа выражаю вам искреннюю признательность. Спасибо людям в погонах за их службу ради мира и спокойствия на нашей земле. Низкий поклон всем, кто плечом к плечу с российскими братьями по оружию приближает мир на земле Донбасса и Запорожья. 2025 азы ӕнтыстытыл ӕнцойгӕнгӕ, Республикӕ Хуссар Ирыстон адарддӕр кӕндзӕн йӕ дарддӕры размӕцыды рӕзт. Уверен, что нам по силу сделать предстоящий год еще более плодотворным. Нам предстоит продолжить работу по развитию экономики, обеспечивать условия для ведения бизнеса, решать задачи благоустройства, работать над инфраструктурой, делать все возможное для благополучия и качества жизни граждан. Президент ма ӕрдзырдта дарддӕры пълӕнтты тыххӕй дӕр. Государство продолжит уделять внимание здравоохранению, системе образования, науки, культуры, спорта. Продолжим повышать статус людей труда, педагогов, врачей, деятелей культуры. И, конечно, будем поддерживать молодежь и уделять внимание старшим поколениям. Планы у нас обширные, и мы намерены их реализовать в полном объеме. Ныстуаны кӕрон бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ноджыдӕр зӕрдиаг арфӕтӕ ракодта ног 2026 азы ӕрбалӕуды цытӕн. Новый год – время надежд, новых возможностей и новых начинаний. Пусть для каждого из вас он станет годом исполнения заветных желаний, годом здоровья для вас и ваших близких, годом мира и благополучия. Пусть в каждом доме царит любовь и понимание. Пусть дети радуют своими улыбками. Пусть у старшего поколения будет уверенность в завтрашнем дне. Самое главное, что у нас есть, это мы сами, родные, близкие, друзья и наша прекрасная Родина. Давайте беречь это и идти вперед с твердой верой в себя и в светлое будущее. Четкъуты Регина, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Президент Гаглойты Алан тӕфӕрфӕсы тел арвыста Херсоны областы губернатор Владимир Сальдойы номыл. Террористон атакӕйы фӕстиуӕгӕн кӕй фӕмард сты дыууын ӕнаххос адӕймаджы, уыдон нымӕцы сывӕллон дӕр. Телы дзырдӕуы, Хуссар Ирыстон ӕмӕ мӕхи номӕй мӕсӕлӕй кӕнын Херсоны областы цӕрджытӕн. Ног азы ӕхсӕв Хъырлахы уазӕгдон ӕмӕ хӕрӕндоныл Украинӕйы гарзджын тыхтӕ дронтӕ кӕй рауагътой ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн кӕй бабын сты адӕм. Фидарӕй нӕ уырны, зианджын бинонтӕм баконд кӕй ӕрцӕудзӕн ӕмбӕлон ӕххуыс ӕмӕ трагедийы аххосджынтӕ та ӕфхӕрд кӕй ӕрцӕудзысты законы бындурыл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Транскавказ автомобилон фӕндаг ныр дыккаг бон у ӕхгӕд. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады пресс-службӕ нӕм куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй стыр митуарды фӕстиуӕгӕн нырма фӕндагон службӕтӕн фадат нӕй йӕ асыгъдӕг кӕнынӕн. Йӕ уавӕры фӕдыл уын хъусын кӕндзыстӕм нӕ радон информацион рауагъды. Ног азы хсӕв барадхъахъхъӕнӕг органты 500 кусӕгӕй фылдӕр хъахъхъӕдтой нӕ бӕстӕйы ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ ӕдасдзинад. Милицийы кусджытӕ раконд ӕрцыдысты фӕтыхджындӕргонд режиммӕ. Министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ацы бонты нӕ республикӕйы территорийыл нӕ рабӕрӕг фӕткхалӕн цаутӕ. Знон изӕр рынчындонмӕ ӕрбаластой мад ӕмӕ йӕ дыууӕ ӕнахъом сывӕллоны. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уыдон фӕхъӕстӕ сты ӕрдзон газӕй. Мидхъуыддӕгты министрады фӕдагурӕн къорд бынаты сбӕлвырд кодта, уыдон кӕй уыдысты не мбӕстаг 33-аздзыд сылгоймаг ӕмӕ йӕ 27 аздзыд сывӕллӕттӕ. Диспетчерон службӕйы кусджытӕ ссардтой аварийы бынат ӕмӕ йӕ аиуварс кодтой. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Егъау у йӕ нысаниуӕг адӕммӕ рӕстаг информаци хӕццӕ кӕныны хъуыддаджы. Нӕ бӕстӕйы иууыл ахсджиагдӕр мыхуыры органтӕй сӕ иу Хурзӕрин абон нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон. Нӕ историйы уӕззаудӕр дугты газет иу бон дӕр не рурӕдта йӕ куыст. Ӕмӕ кӕд адӕм фылдӕр социалон хызӕгтӕй базонынц информаци, уӕддӕр газетӕн ис йӕхи бынат дзыллон информацион фӕрӕзты хсӕн. Нӕ коллегӕтӕм мах дӕр арфӕ кӕнӕм Чертхъоты Регинӕимӕ. Абон ӕххӕст кӕны 102 азы республикон ӕхсӕнадон-политикон газет Хурзӕрин-ы рацыдыл. Уый у зынгӕ цау ирон адӕмы царды. Газет традицион ӕгъдауӕй уыд сӕйраг информацион дзыхӕйдзургӕ канд йӕ бындурӕвӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн дӕр. Йӕ уӕвынады рӕстӕджы Хурзӕрин ссис ӕцӕг популярон ӕмӕ уарзон газет. Хурзӕрин баззад актуалон ӕмӕ иузӕрдион йӕ кӕсджытӕн. Афтӕмӕй уыцы цыппар мыхуыры фӕрӕзы сӕ иу газет, республикон газет, иннӕ та ӕхсӕнадон политикон литературон журнал. Уыдон нын нӕ аивад, нӕ литературон аивад размӕ кӕнынц, нӕ ирон ӕвзагӕн нӕ дӕттынц мыхуыры тыгъдад, цӕмӕй адӕм исой периодикон ӕгъдауӕй ӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм цӕуа ӕмӕ ирон дзырд Ирон намысӕн йӕ хуыздӕр ӕвдисӕнтӕ, стӕй информаци дӕр алцыдӕр кӕсой иронау. Мыхуыргонд вариантимӕ иумӕ рӕзы Хурзӕрин-ы онлайн-вариант дӕр. Газетӕн ис зӕрдӕмӕдзӕугӕ веб-фарс ӕмӕ социалон хызӕгты сыфтӕ. Уый фӕрцы Хуссар Ирыстоны царды тыххӕй ног хабӕрттӕ ӕмӕ ӕндӕр информаци ныр ӕгас дуне ирӕттӕн дӕр ис базонӕн. Абоны Хурзӕрин-ы редакци у йӕ куыст чи уарзы ӕмӕ адӕмы хӕрзиуӕгӕн чи кусы, ахӕм профессионалты къорд. Алы дӕр стӕм, телеграм-канал дӕр нын ис, сайт дӕр нын рагӕй ис, ӕмӕ сайты ӕххӕстӕй цыдӕриддӕр нӕм рацӕуы газеты, уыдон иууылдӕр мах ӕрвитӕм сайтмӕ ӕмӕ сӕ уым дӕр фенӕн ис. Хурзӕрин хорзӕхджын ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы номыл премийӕ. Мифара 124 азы фыццӕгӕм январы мыхуыры рацыд ирон ӕвзагыл ӕхсӕнадон политикон газет Хурзӕрин-ы фыццаг номыр. Йӕ ӕнусон историйы дӕргъы рауагъдадӕн йӕ ном бирӕ хӕттыты фӕивта. Мифара 131 азы газет ссис коммунистон, Мифара 157 азы та Советон Ирыстон. Хуссар Ирыстоны уарзон газет Мифара 193 азы раздӕхти йӕ фыццаг ном Хурзӕринмӕ. Формат ӕмӕ сыфты нымӕц фӕивтой, фӕлӕ чиныгкӕсджыты ӕнувыддзинад ӕмӕ уарзондзинад газетмӕ баззадысты ӕнӕивгӕ. Нӕ газетӕн ис кадджын традицитӕ ӕмӕ хъӕздыг истори. Рауагъдады журналисттӕ кӕддӕриддӕр уыдысты мадзӕлтты раззаг рӕнхъыты. Раздӕр-иу ӕцӕгӕйдӕр информаци ног хабӕрттӕ хаста, ныртӕккӕ нал хӕссы газет, фӕлӕ газет абон йӕ функци у, цӕмӕй афӕлгӕстытӕ араза, цӕмӕй аналитикӕйы арӕхдӕр уа, бирӕ цыдӕр хӕстӕ йыл ис, уӕддӕр. Стӕй ма Хурзӕринӕй куы зӕгъӕм, уӕд махӕн нӕ уставмӕ гӕсгӕ дӕр, стӕй уӕд цӕмӕн ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уымӕ гӕсгӕ дӕр нӕ нысан у республикӕйы ахсджиагдӕр цаутӕ цыдӕриддӕр цӕуы, уыдон, стӕй уынаффӕтӕ. Паддзахадон структурӕтӕ, парламенты, хицауады уынаффӕтӕ иууылдӕр махмӕ хъуамӕ мыхуыргонд ӕрцӕуой. Хурзӕрин у ӕхсӕнадон политикон газет. Ӕргом кӕны республикӕйы ӕмӕ фӕсарӕнты цыдӕриддӕр цӕуы, уыдон. Газет ис сывӕллӕтты сыфтӕ, поэзийы къуым, литературӕ, аивад ӕмӕ спорт. 2014 азы Хурзӕрин хорзӕхджын ӕрцыд Кады нысаны орденӕй. Ивгъуыд рӕстӕджы историйы сыфтӕ ӕмӕ ирд нывтӕ ногӕй арӕзт цӕуынц. Куыд цардысты ирон адӕм, цӕмӕ бӕллыдысты, куыд бафӕрӕзтой хӕсты фӕстӕ уӕззау ӕмӕ рацарӕзты рӕстӕг. Газеты кӕддӕриддӕр фыццаг бынат лӕвӕрд цӕуы адӕмӕн, хуымӕтӕг кусджытӕн, ахуыргӕнджытӕн, хъӕуы цӕрджытӕн, арӕзтады кусджытӕн. Абон Хурзӕрины къорды кусы 30 кусӕджы. Редактортӕ, журналисттӕ, секретариат, корректортӕ ӕмӕ тӕлмацгӕнджытӕ, техникон кусджытӕ. Ног аз ӕрбалӕууыд, хорз адӕм, Ирыстоны адӕм. Ӕмӕ уын мӕнӕ газет Хурзӕрины коллективы номӕй, не ппӕт редакцийӕ, стӕй мӕхи номӕй стыр арфӕ кӕнын. Ӕгайтыма ныл ӕрбалӕууыд ӕмӕ ӕгайтыма дарддӕр та нӕ ныфс ис ӕмӕ ныл дзӕбӕх аз куыд рацӕуа, ууыл архайдзыстӕм иумӕ. Уӕлӕрвтӕй та ракурдзыстӕм, цӕмӕй йӕ цӕст фӕдара махмӕ, йӕ хорз цӕстӕй нӕм ракӕса, не сфӕлдисӕг ӕмӕ, зӕгъа, ацы Ирыстон фӕллад у хӕстытӕ, бирӕ зындзинӕдтӕй ӕмӕ йын ацы аз та ахӕм аз рацӕуӕд, цӕмӕй дарддӕр йӕ цард бон азӕй-азмӕ, бонӕй-бонмӕ хуыздӕр кӕна. Газет цӕуы къуыри ӕртӕ хатты. Республикӕйы ахӕм кадджын рауагъдады кусынӕн ис бӕрӕг бӕрндзинад, нымайынц журналисттӕ. Уацты цы факттӕ ис, уыдон хъуамӕ уой ӕууӕнкджын ӕмӕ актуалон, фӕлӕ ахсджиаг у авторы хӕдбар хъуыды дӕр. Уымӕн ӕмӕ растдӕр уый руаджы Хурзӕрин йӕхицӕн скодта 100 азы дӕргъы кӕй бахъахъхъӕдта, уыцы авторитет ӕмӕ кад. Мах дӕр зӕрдиагӕй арфӕ кӕнӕм нӕ коллегӕтӕн. Хорз хабӕрттӕй йемыдзаг уӕд уӕ цард. Четхъуты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Не хсӕнады культурон царды егъау бынат ахсы газет «Южная Осетия» дӕр. Ам кусынц куыд фӕлтӕрд, афтӕ ӕвзонг журналисттӕ дӕр ӕмӕ архайынц не мбӕстӕгтӕм рӕстӕгыл гъӕдджын информаци хӕццӕ кӕныныл. Газет фыццаг хатт мыхуыры рацыд 33 азы размӕ фыццӕгӕм январы ӕмӕ ацы боны цытӕн нӕ коллегӕтӕм мах дӕр арфӕ кӕнӕм ӕмӕ сын зӕгъӕм ноджы фылдӕр ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Газет Южная Осетия йӕ 33 азы юбилей бӕрӕг кӕны фыццаг январы Ног азы бон. Журналисттӕ сты ӕмӕ дарддӕр дӕр уыдзысты кӕсджытӕн ӕмӕ хъусджытӕн нырыккон цауты тыххӕй ӕууӕнкджын информаци чи хӕссы, уыцы адӕм. Абон мах ӕвдисӕн стӕм, информацион тыгъдад куыд ивы, уымӕн. Ныртӕккӕ газеткӕсӕджы арӕх нал фендзӕ, фӕлӕ ӕрӕджы зӕгъӕн ис, ӕмӕ алы ӕмбӕстагӕн дӕр йӕ райсом райдыдта ног газетӕй. Если в советское время и вот в середине 20 века, в конце даже 20 века это было образом жизни, это стало неотъемлемым атрибутом завтрака и ужина, что от главы семейства до малышей все читали газеты, и это было интересно, все выписывали журналы в виде бумаги, то сегодня мы видим, как мир изменился, что технологии вытесняют постепенно газету. Мои коллеги по всему миру мне сообщают о том, что вот они перестали печатать газету как бумажную версию, закрывают и выходят только в социальных сетях. Газет Южная Осетия ӕнувыдӕй баззад мыхуыргонд дзырдыл. Тырны чиныгкӕсджыты цымыдистӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕмӕ рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕны. Бирӕ азты дӕргъы газет цӕуы электронон хуызы, исы сайт ӕмӕ социалон хызӕгты сыфтӕ. Праздничный день мне хочется говорить только о том, что как это здорово, что у нас есть социальные сети, как это здорово, что у нас есть выбор. То есть если я хочу, я могу выписать газету, если я хочу, я могу открыть сайт, если я хочу, я могу почитать социальные сети. То есть все это разные источники информации газеты. И мне кажется, что только пессимист может говорить о том, что это плохо, что это проблема, что это станет трагедией нашего времени. Нет, это влияние времени. Ивгъуыд ӕнусы нӕуӕдзӕм азты Республикӕ Хуссар Ирыстон дуне уыд изоляцийы, транспортон, энергетикон ӕмӕ финансон-экономикон блокадӕйы бын, стӕй хӕст ӕмӕ уӕззау дуджы рӕстӕджы газет уыд информацийы иунӕг ратӕдзӕн. Цхинвалы театралон фӕзуаты-иу хъӕрӕй кастысты газет, цӕмӕй адӕм базоной, цы цыд ӕхсӕнады ӕмӕ дунейы. Нӕ ногдӕр историйы уӕззау рӕстӕджы газеты кусджытӕ ӕххуыс кодтой ӕмбӕстӕгтӕн фӕразон уӕвынӕн цыфӕнды ма уа, уӕддӕр. Нӕ коллегӕтӕй бирӕтӕ сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты газет уагътой ӕхцаты бын. Ӕмӕ ныр сабыр паддзахад Аланийы дарддӕр дӕр кусынц адӕмы хӕрзиуӕгӕн сӕ дӕсныйад нӕ аивгӕйӕ. Говорю, что это можно. Вот, допустим, у нас шел материал о каких-то бытовых проблемах. Мы не можем туда поместить фотографию ни своих друзей, ни своих коллег. Мы помещаем туда сгенерированную фотографию осетинской семьи. Что в этом плохого? Я считаю, что мы не должны опасаться современных тенденций, мы должны радоваться и правильно их использовать. Медиафӕрӕзтӕ сты цыфӕнды паддзахадӕн бындурон структурӕтӕй сӕ иу. Нырыккон дуджы рӕстдзинад ӕнӕ телеуынынад газеттӕ ӕмӕ электрон фӕрӕзтӕй нӕй. 1 января мы поздравляем друг друга с Новым годом. Это начало года, когда мы все строим планы на уже 2026 год. У нашей газеты «Южная Осетия» сегодня день рождения. И, как принято, в день рождения поздравляем их с этим замечательным праздником. Газета «Южная Осетия» для нашей республики вообще в медиапространстве играет большую роль. Это наша русскоязычная газета. Сегодня в газете работает много молодых кадров, профессионалов. Очень хороший костяк у газеты, там работают именитые заслуженные журналисты. И мы видим по их публикациям, насколько она интересна нашим читателям. От души поздравляю каждого сотрудника. Пусть на Новый год исполняется их желание, чтобы газета стала читаемой, чтобы ее искали не только в киосках, но и за пределами республики. Газеты приоритет сты не мзӕххонтӕ Хуссар Ирыстоны ном чи бӕрзонддӕр кӕны, уыдоны царды хабӕрттӕ. Интернет-ресурстӕ ӕппындӕр ууыл дзурӕг не сты, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны мыхуыры фӕрӕзтӕ сӕ актуалондзинад кӕй сафынц. Республикӕйы хъӕуы бынӕтты цӕрджытӕн газет у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Газет Южная Осетия сырӕзтӕй фӕстӕмӕ ӕнӕфӕхицӕнгӕнгӕ баст у йӕ адӕмы хъысмӕтимӕ. Азты дӕргъы бирӕ цыдӕртӕ фӕивта. Публикациты темӕтӕ ӕмӕ ном, фӕлӕ сӕйрагдӕр баззад ӕнӕаивгӕ. Южная Осетия кӕддӕриддӕр хъусын кодта ӕмӕ фыста нӕ бӕстӕйы сӕйраг цауты тыххӕй. Нӕ адӕмы кад чи фӕбӕрзонддӕр кодта, уыцы адӕймӕгты, стӕй нӕ историйы ахсджиаг фӕзилӕнты тыххӕй. Я радуюсь и горжусь тем, что у нас такой коллектив, который может быстро меняться в зависимости от времени, что он использует все современные возможности. И я надеюсь, что круг наших читателей будет расти не только в интернете, но и подписываться будут на нашу газету. Поздравляю всех и читателей, и зрителей, и, безусловно, сам коллектив газеты, всех журналистов, причастных к работе нашей, и в том числе и печатников, которые все эти годы сотрудничают с нами, и благодаря им печатается газета, и почтальонов, которые в этот новогодний день раздают нашу газету. Поздравляю их и желаю только хороших новостей. Абон Южная Осетия у профессионалты динамикон къорд. Уый барджынӕй ахсы Хуссар Ирыстоны нысаниуӕгджындӕр медиафӕрӕзтӕй иуы бынат. Газет у ӕрыгон, ӕнӕфӕцудгӕ ӕмӕ хъаруджын, иттӕг хорз къордимӕ, кӕцӕй нӕ бон у цыфӕнды зындзинӕдтӕ дӕр аиуварс кӕнын. Четхъуты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад, бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы 10 градусы уазал. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 10 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 11 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 8 градусы уазал. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 9 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ноджыдӕр уӕ ног азы хорзӕх уӕд, алкӕй хӕдзары дӕр фарн ӕмӕ амонд фысымиуӕг кӕнӕд, ӕмӕ уыл хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ.